This quake. Adrian, can you hear me? I can hear you. Okay, I understand you were having lunch, and then you I was felt the having rumble. lunch. I was living, and all of a sudden I'm in this giant earthquake. Ladies and gentlemen, a 7.4 magnitude earthquake struck central Mexican state of Puebla Tuesday afternoon. This is today. People felt it in Mexico City, which is only about 75 miles from the epicenter, and it struck at a depth of about 33 miles. 33 again, that number, right? So this was in the same date that the 32-year-old magnitude 8.4 earthquake hit Mexico, and an estimated 9.5 thousand people were found dead. This is not good. This is on the same date, folks. And the monitors are clearly showing that we had some kind of modification happening here in terms of weather. If you take a look at them, you have these white stripes. They are detected as modification. So there's something going on. This is recent, okay? Well, now let's check the sun for sun flares, possible sun flares, right? We had one coming, but it didn't happen. So I don't know if this was because of a sun flare or a hurricane. Stay tuned for more. Don't forget to subscribe, leave a comment, leave a like if you enjoyed, and please stay safe. Have a wonderful week. And I'll see you again. Discúlpame, te llamo. La madre. ¿Estás bien, güey? Sí, güey. Sí, güey, ya se pasó, güey. Se acaba de caer el puente hace unos minutos. Por poco y me toca. No mames, pensé que no estaba, Sofi. Yo también. ¿Por qué no sonó? No mames. Sonó cuando ya estaba sonando. En este momento estamos aquí en México, está un terremoto fuertemente en lo que es aquí en México, se está moviendo bastante fuerte. Terremoto
está moviendo muy fuerte aquí en México. Estamos aparentemente bien. Todo se mueve, se sigue moviendo. Sigue moviendo el terremoto. Vente. My friend Lynn was just here. She's like, get the F out. ¿Qué era eso? Fuera de los cables de luz. What the fuck? Se cayeron edificios. Se cayeron edificios. ¿Qué era eso? Fuera de los cables de luz. Vamos a la esquina, se va a caer eso, no vamos. No, no mames, pensé que no estaba, Sofi. Yo también. ¿Por qué no sonó? No mames. Sonó cuando ya estaba sonando. Ya se va a caer. No puedo creer, estoy temblando, güey. Y justo hoy 19 de septiembre. Se sigue moviendo, ¿no? Sí. Ve eso, ve la estructura de allá. Estoy temblando. Sí, no. No es cierto. ¿No sintieron? Yo me recargué ahí. No, güey, sentí si no un me buen y dije, ¿qué pasa? No. No mames, que sigue temblando, cabrón. ¿Qué pedo? Muchísimo ya. No mames. No mames la gente, pásense Sí, por no, favor. ya sé. Pues nos salimos del Conde. Ah, a exacto, tiempo. güey. Sí. Y ahorita ni siquiera. Exacto, güey. Sí. Y ahorita ni siquiera. Pues eso está muy cabrón, güey. No. Mírame la cantidad de edificios que se cayeron. No lo puedo creer. No, impresionante. Pues yo vi uno cayéndose aquí, güey, ahí al ladito. No puede ser.
está uno incomunicado. Se cayó un edificio. ¿Qué era eso? Fuera de los cables de luz. Un temblor acá. Discúlpame, te llamo. No mames, está cabrón, güey. ¿Qué pedo? Ya pasó, pero estaba esperando la... Pues eso está muy cabrón, güey. No. Mírame la cantidad de edificios que se cayeron. No lo puedo creer. No, impresionante. Pues yo vi uno cayéndose aquí, güey, ahí al ladito. No puede ser. No mames, está cabrón, güey. ¿Qué pedo? Ya pasó, pero estaba esperando la... Pues eso está muy cabrón, güey. No. Mírame la cantidad de edificios que se cayeron. No lo puedo creer. No, impresionante. Pues yo vi uno cayéndose aquí, güey, ahí al ladito. No puede ser. Se cayeron edificios. Condesa, se cayó un edificio literal, vamos a ayudar, güey. Vamos a ver, se cayó todo este edificio. No está ni siquiera. Un temblor acá. Discúlpame, te llamo. No mames, está cabrón, güey. ¿Qué pedo? Ya pasó, pero estaba esperando la... Pues eso está muy cabrón, güey. Oh my gosh. This is a bad idea to be on this boat. Wow. I just don't want my phone to get wet. Mira la cantidad de edificios que se cayeron. No lo puedo creer. No, impresionante. Pues yo vi uno cayéndose aquí, güey, ahí al ladito. No puede ser. Oh my god. Oh, you're recording this, right? Oh. Oh my gosh. I'm on the end of it on 1985 day. Yeah, that's a crazy thing. That's why I'm amazed. Holy shit. That is why I'm amazed. This is the most interesting thing. Se cayeron edificios.
cayeron edificios.